Iti karita gundaway mga JCQ, ket inta man ipadanon dati parekisarsarita ti JCQ News Online, ti maysa kariti agpaidasig, iti Kinamayor, iti Curimaw, Ilocos Norte. Daytoy ket ti Mr. Orlando Jojo Pangilinan. Intay amwen mga JCQ no anya iti kalikagom na nga mas ad-adapay a maitulong kadagiti taga Curimaw, Ilocos Norte, mga JCQ. Ti programa tayo may panggap ti health kat dati universal healthcare na kung kunada. Kasi dati universal healthcare dapat no ang sakit tay taon halos libre amin dapat ti magastos na. So dagiti tattao ita no ag sakit da aglano ma ospital da dakkel ti accessibility sa sabaling ospital nga papapananda. So ti plano tayo no datay ti mapagasatan ket mangi traspan tayo ti fund nga pagbayad kadagiti excess fund kadagiti hospital apo ken ti pangalan siguro ti pondo kada ket DJ CSR nga kunada kasi addadak korporasyon ditoy Curimaw nga mabalin nga pagalaan pondo para kada DJ nga fund kasi adda corporate social responsibility dagiti dadakkel nga korporasyon kasi amog data kasi mangmangeg ko kadagiti pupolitiko dito lugar tayo. Ken tay tourism dapat agkaroon ti underwater program wano kumadagay diving kasi dagiti snorkeling tapno pumintas ken umay dagiti turista ayan tayo ken nagsapol tayo ti investor nga mabalin nga mangipatagder ti napintas nga restaurant hotel tapno adupay ti umay kas kadagitoy bisbisita nga agapo ti cruise ship apo. Okay. Sir, iti Curimaw ket napintas iti daytoy lokasyon na nga pagipatakderan dagitay kunang manegosyo so anya iti kaslang plano tayo sir iti ekonomiya tapno di kasaket ad-addapay nga matulungan tayo dagiti agkalkalap ken dagiti agindeg iti Curimaw sir. Tay kunakon dagiti agkalkalap ket halos awan makalapandan so ag-divert tayo ita ti kung kunada nga fish culture kasi dati ilitay nga Curimaw na atidog na lawa ti baybay ngem adu ti ship ngem umayan apo so ag kwatay mo ag ibaling tay mo ti fish culture kas pagaringan dagiti nga agalaga ti tilapia bangus lapu-lapu awan pay ngamin unay fish one ditoy Curimaw. Okay po. Sir, kapag ilamanan pa ti turismo ket syempre no adu turista masapol mo deti napintas nga pag-marketan da makita ket sang medyo kurang ti ganaan una na sang kumatek ekspektahan ka adwan nga adu ikan idyan isut paglakwan da sir anong plano tayo to iti merkado publiko? Ti plano tayo apo ket padakkelen tayo detoy tiyandaan to no adu ti supply kas pagarigantikan dapat padakkelem deje paglakwam. Sir, anya pwede kas lang mararapaap tayo sir nga ad-adda nga panaglungaw dagiti umili iti Curimaw Ilocos Norte no sika sir iti maikan iti tsansa nga aga-serbi iti Curimaw Ilocos Norte sir. Kailangan nga transparent tayo and fair ti gobyerno tayo. Kailangan nga bago agaramid ti resolution dapat ada konsultasyon nga aproban ti umili ako. Okay. Tapos dapat the distribution ti resources across ti barangay dapat patas ken pantay-pantay. Okay. Kailangan adda listing nga talaga ti indigents ditoy ayan ti lugar. Ta isuda ti umuna nga maikan kadua man wenno saan apo. So dapat kailangan nga talaga pantay-pantay ti pinagited ti serbisyo ti bawat umili ti Curimaw.